Sut i greu proffil personol? I ddechrau, beth yn union yw proffil personol? Datganiad agoriadol dy CV yw proffil personol. Yn ddelfrydol, bydd yn baragraff clir a chryno sy'n amlinellu dy sgiliau a nodweddion personol, cymwysterau a phrofiadau perthnasol, a dy nod neu uchelgais gyrfa. I ddeall yn well, gadewch i ni edrych ar enghraifft o proffil personol da. Dyma Siwan. Mae wrthi yn ymgeisio am gyfle i fod yn brentys yn y diwydiant peirianneg. Yn ôl y disgrifiad swydd, mae Siwan wedi darganfod bydd angen gyriant personol cryf arni, y parodrwydd i ddysgu, y gallu i gyfathrebu gydag eraill, a gweithio'n dda fel rhan o dîm. Proffil Personol Siwan Unigolyn onest a dibynadwy sydd ddim yn ofni i gwaith caled. Yn gallu gweithio fel rhan o dîm, neu os oes angen, ar fy mhen fy hun. Cyfathrebwr, cryf a sgiliau Cymraeg hyderus, ac yn barod i ddysgu ac ymgymryd ac unrhyw hyfforddiant sydd ei angen arna i. Hoffwn ddod o hyd i brentisiaeth fel peiriannydd. Fel y gwelir, mae Siwan wedi addasu a theilwrau proffil personol trwy amlinellu a phwysleisio'r wybodaeth sy'n perthnasol i'r cyfle mae'n ymgeisio amdani yn unig. Bydd angen i ti hefyd gwneud yr un peth mwyn dangos dy fod yn ymgeisydd addas. Cofia, rhaid addasu dy broffil personol yn ôl y disgrifiad swydd bob tro. Gyda'r cyflogwr ar gyfartaledd ond yn edrych ar CV am 30 eiliad, mae'n holl bwysig dy fod yn treulio amser yn teilwra dy gais, gan nodi dy sgiliau Cymraeg mwyn denu ei sylw a sefyll allan. Cysyllta â ni gyda drafft o dy CV neu broffil personol i dderbyn adborth.